بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб рузманалъул вагӀза байбихьизе бокьун буго гьадинаб Къуръаналъул аяталдалъун. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Аллагьас абулеб буго: щивила вугев чи жиндихъе, Аллагьасухъе къарзалъе боцӀи, гӀарац кьезе бокьарав? Просто кьун тезе гуро. فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Хадуб гъоб къарзалъе кьураб гӀарац тӀадбуссун нахъе кьолеб заманалъ, чанго нухалъ тӀадги лъун, тӀадги цӀикӀкӀизабун нахъе кьезе букӀинзе. Жакъад бицине бокьун буго садакъаялъул. Садакъаялъул хиралъиялъул. ТӀоцебесеб иргаялда хӀадисалда аварагас, диналъул вацал, садакъаялдалъун муъминчиясе хӀужа чӀезабулеб буго. Муъминчи, нилъеда лъалаха, гьеб цӀаралде дунги къацандула, нужги къацандула, кинавниги чиясе къваригӀун буго муъминчи вукӀинзе. Щайгурелъул муъминчи бусурбанчиясда тӀадеги Аллагьасул хӀукъукъалги тӀуралев, динги тӀубалев, гьев чиясда абула муъминчила абун. Гьеб муъминчи абураб цӀаралде къец бала киназго, дицаги бала, нужецаги бала. Амма кинеги бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун, гӀалимзабаз абулеб буго: من أهم المعايير التي يقاس بها إيمان المرء. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун чиясул иман борцунеб жо, чиясул иманалъе къимат кьолеб жо бугила щиб? الصدقة, садакъа кьей. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, صلى الله عليه وسلم: والصدقة برهان. Садакъа гьеб бугила хӀужжа. Сундуе хӀужжа? Гьеб бугила хӀужжа дуе Аллагь вокьулев вукӀиналъе. Гьеб бугила хӀужжа дур иманалъе. Кинин абунани, нилъеда Аллагьас къотӀи кьолеб буго. Садакъа гьабурав чиясе дица данде дагьаб цӀикӀкӀизабун кьела. Садакъа кьеялдалъун дица гьалги-гьалги балагьал нахъ чӀвала. Дица гьесул садакъа гьесул мунагьазе кафаратлъун гьабила. Чанги-чанги жо къотӀи кьолеб буго Аллагьас садакъа гьабурав чиясе. Гьанже садакъа гьабулеб мехалъ лагъасда бихьулеб буго, жиндир чантиниса унеб буго гӀарац садакъа гьабулеб мехалъха. Гьанже гъов данде божулев вуго. Садакъа чантиниса анаги, божулев вуго гьаб жинца кьоласан гӀемерго цӀикӀкӀун Аллагьас данде кьезе букӀиналда. Гьеле гьединаб иман гъосулъ букӀиналъ, цинги бихьичӀеб букӀинин абун гурого, цинги рагӀичӀеб, бихьичӀеб жо гьагъалда божулев вукӀиналъ, гъосда абулеб буго, садакъаги, гьагъадин садакъаги кьун гьав чи вугила муъминчи. Гьедин абулеб буго аварагас, صلى الله عليه وسلم. Хадуги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Аллагьасул нухда садакъа гьабулел чагӀазул мисал: كمثل حبة أنبتت سبع سنابل. Гьелъул мисал бугила ракьулъе рехараб мугь. Гьеб мугьалдасан бижун анкьго тӀор, щинаб анкьабго тӀоралдаги бижун нус-нус мугь. Гьеб мисал бугила садакъа гьабулев чиясул мисал. Хадуги абулеб буго Аллагьас, гьелдаги къокълъун тезе гьечӀила: والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Аллагьасе бокьарав чияс жеги гьеб 700-ялда течӀого тӀадеги цӀикӀкӀизе гьабизе бугила гьесие. Аллагьасул сундаго хӀал кӀола, Аллагьасда кинабго лъала абун абулеб буго Аллагьас жинцаго Къуръаналда. Амма цинги гьагъадинги букӀаго, нилъеда тӀоцебесеб иргаялда абунаха хӀадисалда аварагас, صلى الله عليه وسلم, садакъа кьей гьеб буго муъминчиясе хӀужжа. Гьав чи муъминчи вукӀиналъе хӀужжа буго садакъа кьей. Хадуги абулеб буго Аллагьас, гьев муъминчи гьелда къокълъун хутӀичӀо. Дуе дуца кьуралда рекъон тӀадеги жеги цӀикӀкӀунги кьела, данде хисун. «Ман юкъридуллагьа къардан хӀасана», лъица кьелеб къарзалъе гӀарац Аллагьасухъе даде нахъе кьолеб мехалъ дагьабги цӀикӀкӀун кьезе. Гьадинги къотӀи кьун буго. Нилъедасинги гӀемер бицун лъалеб жоги буго, садакъа гьабиялъ балагь нахъ чӀвалеблъи. Гъодинги букӀаго, щай нилъ барахщулел ругел, щай нилъ бахиллъулел ругел садакъа кьезе? Щайгурелъул Къуръанда буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва тухӀиббунал мала хӀуббан жамма». Нужее боцӀи бокьизе бугила кутакаб бокьиялъ. ГӀемераб бокьиялъ бокьизе бугила нужее боцӀи. Гьелъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Инна ликулли умматин фитна, ва фитнату уммати ал-мал». Кинабниги умматалъул, церехунисел умматазул жиде-жидер гъозие питна букӀана умматалда жаниб. Дир умматалъе питна буго боцӀи, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуги абулеб буго: «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьами». Диргьамалъулги динаралъулги, ай гъурущалъул лагъасул талихӀ къанила эсул. Гъурущ буго нилъее бокьараб ахӀе кьезе, бокьараб ахӀе хвезабизе нилъехъе, нилъер ихтияр тӀад буго жо буго гъурущ, амма гъурущалъ тӀад ихтияр гьабурав лагъасул талихӀ къанин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьединаб нилъер рокьи буго боцӀудехун. Рокьи кин букӀунареб нилъеца гьаниб бицинаро суннатаб садакъаялъул, гьаниб бицинаро кьезе кколеб фаризаяб закаталъулго бицинчӀого. Рокъосел чагӀазул жинди рукъалъул лъималги, рукъалъул чӀужуги, лъади. Гьагъазухъе гъурущ чантиниса бахъизе кӀоларев чан чи вугин нилъеда гьоркьов? Чанго вуго, кигӀан бокьаниги вуго. Гьале гьадин бокьизе буго нилъее боцӀи. Цинги гъоб боцӀи, гъодин бокьиялъ буго нилъеца гъо садакъаги гьабулареб, буго цинги нилъер боцӀи гӀемерисеб гӀададаги холеб. Хадуб Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва ла яхӀсабанналлазина ябхалуна бима атагьумуллагьу мин фадлигьи гьува хайрул лагьум, бал гьува шаррул лагьум». Гьанже гьагъадин чантиниса гъурущги бахъизе кӀвечӀого, къарунлъун бахиллъиялъ, гъос нахъе цӀунилеб буго гӀарацха жинде лъикӀ букӀинилан абун. Жинде жив ресалда вукӀине, къваригӀараб хвезабизе букӀинилан абун нахъе цӀунилеб буго гъос гӀарац. Нужеда кколеб батилаха нужее лъикӀаб бугин абун. Аллагьас абулеб буго: «Бал гьува шаррул лагьум». Гьезие квеш бугила гьеб, гьелъул гӀаксалда гьезие квеш бугила гьеб. Кинабго квеш бугилан абунани, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Айюкум малу варисигьи ахӀаббу илайгьи мин малигьи». Нужер лъие бокьулеб жиндир ирсилазул боцӀи цӀикӀкӀун жиндирго боцӀудаса? Киназго абулеб: «Я Расулаллагь, ма минна ахӀадун илла малугьу ахӀаббу илайгьи». Я Бичасул Расул, нижер цонигияв гьечӀо, нижер киназего жиндирго боцӀи цӀикӀкӀун бокьула жиндир ирсиласул боцӀудаса. Амма аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин батанилаха: «Фа инна малагьу ма къаддам ва малу варисигьи ма аххар». Гьедин батанани, гьеб жиндир боцӀи жиндие цӀикӀкӀун бокьулеб батанани, жиндир боцӀи кколила жинца цебе гьабун араб жо. Садакъа гьабураб жо, рукъалъул чагӀазе гьабураб садакъаги бищун хирияб садакъалъидал кколеб. МустахӀикъаб бакӀалде кьураб, цебе гьабун тараб жо, гьеб бугила дур боцӀи абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма хӀакъикъаталда дуца дуегола нахъе цӀунулеб букӀараб боцӀи, цинги мунги хвараб, дур ирсилаз босун араб, гьеле бугила ирсилазул боцӀи. ХӀакъикъаталда нилъ кколел руго гьеб мехалъ ирсилазул боцӀи цӀикӀкӀун бокьулел чагӀи нилъерго боцӀудаса. Гьедин кколелги буго гуро, диналъул вацал, гьеб. АнцӀ-анцӀ мисалал руго, анцӀ-анцӀ мисалал руго. Цинги нужеда лъалеб батичӀунани дибир хӀисабалда, хвел-хобалда гьоркьове ккараб мехалъ, ирсилазда гьоркьове ккараб мехалъ дида лъала нужеда лъалеб батичӀунани. Гьагъадин жив бечедав вукӀине, жиндиейила абун нахъе-нахъе цӀунана, цӀунана боцӀи, тохлъукьего хвана чи, яги заман щун хвана херав чи. Нахъа хутӀарал ирсилаз боцӀи эхебеги кьабана, эхедаги кьабана, пакъир хӀисаб асдеги ккана. Гьеле доб Аллагьас Къуръанда абулеб буго жо: «Бал гьува шаррул лагьум». Гьезда кколеб батилаха гьеб боцӀи нахъе цӀуниялъ, боцӀи кьезе бахиллъиялъ, къарумлъиялъ гьезие лъикӀаб бугин абун. Гьезие квеш бугила гьеб. Цебе кьун тун букӀараб анани, къиямасеб къоялъ майилан данде кьезе батилан Аллагьас дуда аскӀоб цӀун гъо боцӀи. Гьеле гьеб жоялда кантӀе, диналъул вацал, гьелда кантӀе нилъ. 400 азарго, 500 азарго, 900 азарго гъурущ дида лъала. Гьебги нахъе тун хвана гӀадамал. Хвана херал чагӀи. Нахъе тараб боцӀи ирсилаз бехеги-хедеги кьабана. ХӀисабги асда ккана. Хадуб, диналъул вацал, лъилниги цинги дагӀба гьечӀо, лъиданиги лъала, рокъоб бугеб гъурущ лъилниги лишний букӀунаро. Диеги къваригӀуна гӀарац, нужееги къваригӀуна гӀарац, гьаб гӀарабазул аби буго. Гьаб боцӀи бачӀунеб бакӀ букӀуна цӀакъ къваридаб, къватӀибе унеб букӀуна цӀакъ гӀатӀидаб. БукӀунаха нилъер боцӀи хвезабизе цӀакъ бигьаго кӀола нилъеда, амма жаниб бачӀизе ккананиха гьеб гӀетӀги тӀола, цинги гӀакъубаги захӀматги бихьун гуро боцӀи нилъее щоларо. Гьелъги батила инсанасул цӀакъ хирияб букӀунебха боцӀи. Амма хӀакъикъаталда, дица абил, дица гуроха, Къуръаналъ абулеб буго нилъеда. Жив ресалдаги вахизе къваригӀарав, жиндир боцӀиги букӀинзе къваригӀарав чиясда Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين». Жинца нафакъа кьурав чи, жинца садакъа гьабурав чи, гьесие данде кьолев чи БетӀергьан Аллагь вугила. Ризкъи кьолезул бищун лъикӀавги Аллагь вугила абулеб буго Аллагьас жинцаго Къуръаналда. Нилъеца кьуна, кьуралда данде кьолеб буго Аллагьас. Кин гъоб? Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абулеб бугила: «قال الله عز وجل: أنفق أنفق عليك». Дуца кье, абулеб буго гъос нилъеда Аллагьас, дица дуеги кьела. Дуца кье, дица дуеги кьела. Гьеб мехалъ нилъ ккола, диналъул вацал, кӀиго бутӀа щварал чагӀи ккола нилъ. Садакъаги кьун нилъее гъолъул кириги щвана, гъолда данде букӀунебщинаб жо. Балагь нахъчӀвайги, унтаби нахъчӀвайги, дур мунагьал чуриги. Гьеб кинабгоги щола нилъее, жеги-жоги Аллагьасги абулеб буго: «Дуца кье, дица данде кьела дуе». Садакъа кьечӀев чи, гъов чи махӀрумлъана садакъаялдасанги, гъов чиясе щиб буго цоги? КӀиго малаик вукӀунила щинаб къоялъ. Гьав лагъ тӀаде вахъанщинахъе, ай инсанха нилъ радал тӀаде рахъанщинахъе кӀиго малаик рещтӀулила. Цояс абулила: «اللهم أنفق لمنفق». Цояс абулила: «اللهم أمسك لممسك تلفا». Я Аллагь, БетӀергьан, цояс абулила: «Дуца кьолев чиясе кьеха, БетӀергьан». Цояс абулила: «اللهم أمسك لممسك تلفا». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьаб кьезе бахиллъарав, кьезе къарумлъарав чиясе боцӀи чуризе бакӀ балагье. БоцӀи чуризе бакӀ балагье. Нилъеда гьеб лъала. Жакъаги берда цере руго, цо дагьаб пикру гьабе, диналъул вацал, дагьабниги цо пикру гьабе. Нахъе цӀунлеб буго гӀарац. Цин цо гьаниса унтун, дорасан лъимал унтун, чанго батӀияб тӀаде балагьги тӀамун, гьагъасул боцӀи чуризе бакӀ балагьулеб буго. Ва гьелдаго цадахъ садакъа гьабулев чиясулги хал гьабе. Аллагьас гъосде данде сабабалги рекъезарулеб къагӀида. Гъосе гьабулеб ишги данде билълъине бугеб къагӀида, цо гӀажаибаб хӀикматаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис. Нужеда ккелаха гьаб жо хабар, гьаб жо маргьуилан абун. Цинги нилъеца абухъе, каму маргьа, каму хӀакъикъат. Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис буго нужее бицунеб бугеб. Цо пуланав чиясда, гӀарабазул дубаха, гӀалахалдавго чиясда рагӀулеб буго, накӀкӀазда жаниб ахӀи-хӀур рагӀулеб буго, гъосда кӀалъай рагӀулеб буго, накӀкӀазда жаниб. Пуланав чиясул ахикье цӀад бай, пуланав чиясул ах лъалъайилан абун накӀкӀазул хабар рагӀулеб буго гъосда. Гьас гӀажаиблъи гьабулеб буго. Гъо накӀкӀал рикь-рикьинги ун, цо накӀкӀ жиндирго нухги ккун ун, пуланаб бакӀалде тӀаде цӀад балеб буго, пуланаб бакӀалде тӀаде. Хаду-хаду лъугьун гьас гъо чиясул ахикьеги ун. Ахикь ругев чиясда цӀехолеб буго, дурда цӀар щибила абун. Гьас абулеб, жинда цӀар гьабги-гьабги бугоха, щай дуца дир цӀар цӀехолеб? Гьас абулеб буго, жинда дова рикӀкӀадав чиясда рагӀана накӀкӀазда жаниб кӀалъай гьаракь, пуланав чиясул ахикье цӀад байила абун. Гьеб цӀар дур цӀар бугоха, дур ахикье цӀадги балеб буго. Гьеб мехалъ гъов ахалъул хазаинас гъодин абидал, абулеб буго асда, дуца гьеб хабар дида бициндал, дица дудаги бицинаха. Дир гьаб ахикьан, ахикь ахалъ, дир гьал гъутӀбуца пихъ кьелелдаго жиндир кидаго бугеб къотӀи буго. Гьанисан щвараб лъабго бутӀа гьабун. Цо бутӀа дица дие дир хизан-лъималазе кваназе, цоги бутӀа садакъаде, цоги лъабабилеб бутӀа нахъбуссун ахикье. Ай, бижизе, хур бижизе букӀине, ах бижизе букӀине. Нахъбуссун бекьизе букӀине. Диналъул вацал, нилъ бусурбаби руго, нилъеца иманги лъолеб буго ахир къиямасеб къоялда. Нилъеда чанго батӀияб къагӀида, чанго кьеркьераб къагӀидалъ я Къуръан, я хӀадис бицунеб буго садакъа гьабиялъ. «Ма накъасат малу мин садакъатин». Садакъа кьеялъ щибниги боцӀи мукъсанлъичӀо, садакъа кьеялъ щибниги мискинлъичӀо. Гьагъалда божизе заман щун буго нилъее. Гьаб жо цинги эхе биччазеги заман щун буго нилъее. Бокьун бугищ ресалде вахизе, гьабе садакъа. Бокьун бугищ балагьал нахъ чӀвазе, гьабе садакъа. Дур унтарав чи вугищ сахлъизе къваригӀунатанани, гъубе эхевеги ун, ришваталги кьун, заманги гӀадал хвезабичӀого, унтана, гьабе садакъа. ГьечӀогощ нилъее Аллагьас бихьизабураб нух. Гьанже хадуб, цинги гьеб боцӀиха, диналъул вацал, нилъер хӀажат гьечӀого лъилха букӀунеб, киназего хӀажат букӀуна боцӀуде. Цинги гьеб хӀажатги букӀаго кьураб боцӀиха бищун хирияб боцӀиго бугеб. Нилъеда васвас гьабула шайтӀаналъ. Цинги садакъа гьабизе ккараб мехалъ, садакъа гуреб бакӀалде, цо чанги-чанги бакӀалде нилъеца гьадингойилан хьвагӀула гӀарацха. Нилъеда гьелде балагь щоларо, гьеб мехалда гъоб гъурщал кодоса унел рукӀине, дагьан цо чувствоватьги халлъизеги халлъуларо гъоб. Садакъа кьезе ккараб мехалъ шайтӀаналъ дуда ракӀалде щвезабила рукъалъул гьабизе бугеб хӀалтӀи. Дур цинги лъимазе ригьин гьабизе букӀин, гъозе мина базе букӀин, гьал киналго дуда рекӀеде рехула, садакъа кьечӀого тезе букӀинзе. Цинги мун гъолъе хӀакъикъаталда гъодинав мустахӀикъавги вугун дуда ракӀалдеги ккола. Бугоха дир лъималазе ригьин гьабизе буго, дир пуланаб рукъ къачӀазе буго. Гьебги гьабизе букӀаго дир садакъа кьезе кколищ абун пикруги рехула рекӀеде шайтӀаналъ. Гьале гьадин букӀаго кьураб садакъа буго бищун хирияб садакъа. Цо гьадинаб мисалалъухъ гӀенекке нуж. Абу ТӀалхӀат абулев сахӀабияв вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Гъов вукӀанила Мадинаялъул чагӀазул бищунго гъо чамасдакалъул ах, гъолъул гъутӀби, гӀеги гӀемерав ва гъобасан бачӀунеб пихъги гьарзаго бачӀунев чи вукӀанила гъов. Ва гъосул ахазул бищун гъосие бокьулеб ах букӀанила БайрухӀа абулеб ах. Щайгурелъул гъоб ах букӀанила цин тӀоцебесеб иргаялда, гъолъ лъикӀ кьолаанила чамасдак, гъоб бачӀин лъикӀ бачӀунелаанила, бищун лъикӀаб ссор чамасдакалъ кьолаанила гъосул гъоб ахалъ. Ахикь букӀанила цинги цӀорораб жанисан лъим цӀолеб гъуй, колодец. Цинги гӀарабазул ракьалда нилъеда лъалаха, доба цӀороралъидасан къиматаб тӀадегӀан жо букӀунего батиларо доба. Гьагъадин бакӀ букӀанила гъосул гъоб, гъодинаб букӀиналъ, заман-заманалсан аварагги унанила гъосул ахикьеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо даб ракӀалъе хӀалхьиги гьабизе, цӀороралъинги гьекъезе. Гьанже Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Фаламма унзилат гьазигьил ая», гьале гьаб Къуръаналъул аят рещтӀараб заманалъ, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, лан таналул бирра хӀатта тунфикъу мимма тухӀиббун». Нуж хӀакъикъаталдаги лъикӀлъиялде, хӀакъикъаталдаги цинги лъикӀлъи гьабуралъун нуж рукӀинаро, нужеего бокьараб жо садакъаде кьечӀегӀан заманалъ. Гьеб мехалъ Абу ТӀалхӀат, радияллагьу гӀангьу, тӀадеги вахун ана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гъос абулеб буго: «Я Бичасул Расул, Аллагьас Къуръаналда бугилаха гьадинаб аят рещтӀун духъе: „Лан таналул бирра хӀатта тунфикъу мимма тухӀиббун“, нуж хӀакъикъаталда лъикӀлъиялде щвеларо, нужеего бищун бокьулеб жо садакъаде кьечӀегӀан заманалъ. Ва бищун дие бокьулеб дир боцӀул, дир ахазул дие бищун бокьулеб ах буго БайрухӀа абулеб ах». Абулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ва иннагьа садакъатун лиллагьи». Гьеб бугила дир рахъалъан Аллагьасе гӀоло садакъа. «ФалдагӀгьа, я Расулаллагь, хӀайсу аракаллагь», я Бичасул Расул, Аллагьас дуда маслихӀат бихьизабураб бакӀалда, бокьараб бакӀалде кье гьеб ах, бокьараб бакӀалде хвезабе гьеб дир ах, абун гъосухъе кьолеб буго ихтияралда, садакъа гьабулеб гъос бищун жинде бокьулеб ахалъул. Гьанже щиб абураб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам? «Бах, бах, залика малун рабихӀ, залика малун рабихӀ», абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеца абулеб кинигиха, вахӀ, вахӀила абуна аварагас. Гьеб бищун цӀакъ хайир кьолеб ах, гьеб бищун цӀакъ цӀикӀкӀун хайир кьолеб ах гурищила бугеб абун, абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо рахъалъ гъос гъоб кьиялда гӀажаиблъиги гьабун, цоги рахъалъ гъодинаб бищун хайир цӀикӀкӀараб ах исламалъе щвеялъе. Гьелдасанги вохун, абуна аварагас вахӀ-вахӀилан абунха. Гьелъ, диналъул вацал, цинги цоги нухалъ абунанигиха, боцӀи лъиего лишний букӀунаро, гъурущ лъиениги рокъо лишний букӀунаро. ХӀажатабги букӀуна кидаго, хвезе-безе бакӀги батула кидаго. Ну, гьединги букӀаго гьабураб садакъа буго нилъеда гьалаб Къуръаналъул аяталъ абулеб бугеб жо. Цинги данде нилъее бокьун батанани боцӀиги щвезе, нилъ рукӀа хадуб малаикасул дугӀаде гъорлъе кколезда гьоркьоре: «اللهم أعط منفقا خلفا». Нилъ ккезе рукӀунге: «اللهم أعط ممسكا تلفا». Цинги доб бахилав, къарумав, барахщарав чиясе дуца, БетӀергьан, боцӀи чуризе бакӀ балагьила абун гьезда гьоркьоре ккезе рукӀунгеха аб, чара гьечӀого гьеб кӀиябго дугӀа гьабулаха. Я гьаб гьабула, я цояб гьабула. Цоязда гьоркьоре нилъги ккола. Хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فتنة الرجل في أهله وماله ونفسه وولده وجاره». Чиясул букӀунила питна, чиясул букӀунила жинца гьабураб гӀасилъиха, мисалалъе, жиндир агьлуялда жаниб. Агьлуялъе кьезе кколеб хӀакъ кьечӀого. Гьединго букӀуна боцӀуда жаниб, кьезе кколеб боцӀул хӀакъ кьечӀого, жиндирго черхалдаги букӀуна чиясул питна. Чиясул питна букӀуна жиндир лъималазулъ, лъималазе букӀине кколеб инсула хӀакъ кьечӀогоха чияс. Гьединго букӀуна мадугьаласда аскӀо, гӀемерал рукӀуна хӀукъукъал. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «يكفرها الصيام والصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». Гьел киналго, гьел хӀукъукъал цинги дур чурула, гьел хӀукъукъал дур хӀукъузе кафаратлъун букӀуна кӀал кквей, суннатаб кӀал кквей, суннатаб какал рай, садакъа кьей ва гьединго лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса нахъ чӀвай. Гьеб жо букӀуна эзе кафаратлъун. Яги гъоб хӀадисалъул буго цоги: «فتنة الرجل», ай, чиясе питна рещтӀулила, балагь-къварилъи рещтӀунила жиндир боцӀулъ, рещтӀунила цинги агьлуялъул, рещтӀунила жиндирго черхалде, рещтӀунила лъималазде, гьагъа балагь нахъ чӀвалила, гьале гьал рехсарал ункъабго жоялъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. «والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار», гьединго садакъаялъ чиясул мунагьал свинарулила, чиясул мунагьал тӀагӀинарулила, доб лъеца цӀа свинабулеб киниги гьединги абулеб буго хӀадисалда. Ва ахир гьабун абизе бокьун буго, диналъул вацал, нахъеги Аллагьас абулеб бугин абулеб буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أنفق يا ابن آدم أنفق عليك». Ле, Адамил лъимер, дуца садакъа гьабе, дуца расход гьабе боцӀул, кодо ккун чӀечӀого. «أنفق عليك», дица дур аралде данде жеги цӀикӀкӀун тӀадбуссинабила духъе. ХӀадис буго Бухарияс бицараб, цинги бичӀчӀулезда, эхебе унезда гӀезегӀан жо бицана, диналъул вацал, дие вугев гӀезегӀан кӀудияб гьалъул хӀасилги щвана. Садакъа камун рукӀунгеха, садакъа камун рукӀунге. Ва жакъад цинги гьоркьоса бахъунаб садакъаялъул абиялъул магӀна щибилан ккезабила нужеда ракӀалдаха. Гьаб абиялъул кӀиго гӀилла буго тӀоцебесеб иргаялда. Нилъер цониги ватиларо рагӀичӀев чи, гьаб шагьаралда балеб бугеб кӀудияб мажгитги, нилъер аварагасул цӀаралда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединго ГӀиса аварагасул цӀаралда духовный центр, гьебги буго балеб кӀудияб масштабалъулха. Оба гӀемераб жо буго, оба жаниб музейги буго, Дагъистаналде щун ругел кӀуди-кӀудиял асарал аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел асаразе музейги буго, оба кинабго цадахъ гъолъи бачараб бакӀ буго гъоб, цинги гъолъи садакъаялъул, садакъа гьабиялъул къо буго жакъа Шамил районалда. Гьанже нилъеца нужеда ракӀалда батанани, доб май моцӀалъ гьабунаха садакъа, Къелдерил жамагӀаталъ гӀезегӀан кӀудияб садакъа гьабуна. Нилъеда лъала гьеб, цинги миллионги 700 хадуб азарго гъурущ нилъеца кӀиго-лъабго къоялъ жаниб бакӀарана Къелдерил жамагӀаталъ. Гьеб нилъее кӀудияб сумма ккола, гӀезегӀан кӀудияб сумма. Гьанже, диналъул вацал, дида нахъеги кӀоларо нужеда абизе садакъа кьейила абун, щайгурелъул нужецаги абизе буго гьениб кьун букӀана гурила абун. Дица абила гьадинаб жо. Доб мехалъ кьечӀого хутӀарав, яги рес гьечӀого, яги анив вукӀинчӀого, яги кӀочон тарав, кин батананиги, кьечӀого хутӀарав чи ватани кьечӀес, гьаб хирияб, гьаб кӀудияб бакӀалда бутӀа лъезеги гӀамал гьабе. Цин тӀадеги кьелин абун бокьарав чи ккана тӀадеги кьезе, гьел цинги лъицаниги гьукъуларо, лъицаниги нахъ чӀоларо, гьесул гьебги къабул гьабула. Гьеб буго цо. КӀиабилеб, гьаб садакъаялъул бициналъул буго гьадинаб магӀна. Гьаб жакъа данде кканаха гьаб дида гьадинаб ракӀалдаги букӀинчӀо, сон щвана гьаб эхеб мажгиталъул садакъа гьабиялъул бицун, цинги дир анкьа цебего бахараб планги букӀана, программаги букӀана жакъа рузман къоялъ бицине гьадаб цӀалахъ балеб мажгиталъул. Цинги добеги къваригӀун буго хӀажат буго гӀарацги, садакъаги.